ша إزالة النجاسة, боьхалла, то есть дегӀ цӀандар, боьхалла дӀаяккхар. ТӀаьххьара إزالة النجاسة, нажасат дӀа муха йоккхуш ю, дӀа муха йолуш ю. ТӀаккха сенца йолуш ю, сенца йолуш яц. Дакъа ду-кх, тӀаьххьара ворхӀ хьадис ду кхузахь, окху чохь, яра ша цӀано яр дакъа дуй, в общем, цӀано яр дакъа, иза тӀаьххьара дӀадерзош дакъа ду-кх яра. Яра 142-гӀа долу хьадис ду, Анас ибн Малико дийцина: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا. ТӀаккха къаьркъанах уксус дан мегий оха аьлча, Делан Элчано ца мега элира боху. رواه مسلم. Къаьркъа хилла даьлла долу къаьркъа дуй, иза цӀанлуш дац боху ду иза. Цунах уксус дан мегий оха аьлча, ца мега элира боху Делан Элчано. ХӀунда аьлча къаьркъа хилла даьлла цунах, къаьркъа нажас ду вайн ма-хаъара. Ибн Ӏаббасо дийцина, رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنجسوا موتاكم، لا تنجسوا موتاكم، فإن المسلم ليس بنجس حيا ولا ميتا, элира боху. Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира боху: لا تنجسوا موتاكم. Шайн белла болу нах баьхьа ма бойла аш, я церан, то есть цӀена буьтийла аш боху ду-кх иза. Церан, масалан, боьхалла араяьллехь, иза дӀайоккхийла аш боху ду-кх иза. فإن المسلم ليس بنجس حيا ولا ميتا. Бусулба саг нажас хуьлуш вац шуна, велла волуш я дийна волуш, нажас баьхьалуш вац шуна боху ду иза. То есть куьг Ӏуьттича нажас лоруш вац шуна иза. То есть иза кхо гойтуш дерг хӀун ду, ша адам деллачул тӀаьхьа, масалан, труп эр ду вай цунах, ша дакъа боьха дац боху ду иза. Дакъа нажас дац боху ду иза. Бусулба дийна валахь, велла валахь а, боьха вац боху ду иза. ТӀаккха иза хьадиса, المسلم لا ينجسه, кхечу риваятгахь аьлла, المسلم لا ينجسه حيا ولا ميتا аьлла. لا ينجس حيا ولا ميتا. Бусулба саг нажас хуьлуш вац шуна, дийна волуш, велла волуш аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхечу хьадисехь. Иза Ибн Ӏаббасигара деана. ТӀаккха Анас ибн Малик, Анаса дуьйцу, أن النبي صلى الله عليه وسلم لما حلق رأسه, шен корта дӀабаьшначу хенахь Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, كان أبو طلحة أول ما أخذ من شعره. ТӀаккха Абу ТӀалхьа тӀекхетта, Делан Элчан мас хьаийцар боху. Делан Элчан мас хьаийцар боху Абу ТӀалхьас. رواه مسلم، ولفظ أن النبي صلى الله عليه وسلم ناول إلى الحالق شقه الأيمن. ТӀаккха Делан Элчано кхечу риваятехь деана, шен мас дӀасийкъар боху Делан Элчано. ТӀаккха аьтту агӀориг цхьаьний дӀаелира боху. ثم دعا أبا طلحة الأنصاري وأعطاه إياه. ТӀаккха Абу ТӀалхьа хьакхайкхина, цуьнга цхьа дакъа дӀаделира боху. ثم ناوله الشق الأيسر فقال: احلق، فحلقه وأعطاه أبا طلحة، فقال: اقسمه بين الناس. ШолгӀа йолу агӀо, аьрру агӀо, нахана юкъа дӀасийкъа элира боху Абу ТӀалхьага. Иза кху гойтуш дерг хӀун ду? Делан Элчан, عليه الصلاة والسلام, беркат ду. Делан Элчана ша, Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, ша беркат хилла цуьнгахь. ТӀаккха цунна дегӀехь беркат хилла. Цунна, цо ламаз эцна долу хи беркатан лелош хилла. Цунна мас беркатан лело, цунна бедар беркатан лело, цунна Ӏаса беркатан лело, цунна пӀекъа, цо дӀахьакхвелла меттига, цунна шен беркат хьадолуш хилла, и иза сахьабаш лелош хилла, Делан Элчано магош хилла иза. И АллахӀ Дала цунна делла карамат хилла иза. Делан Элчанна делла карамат хилла иза. Иза цуьнгахь, шегахь беркат хилар дуй, цунна дегӀахь беркат хилар. ТӀаккха, масалан, цо, масалан, туй хьокхий, масалан, туй хьокхий, дарба деш меттигаш хилла. ТӀаккха иштта Делан Элчан, عليه الصلاة والسلام, иза цунна шена ду иза, Делан Элчан исключение ю иза. ТӀаккха цунна масса а Делан Элчан сахьабаш лелош хилла. Амма Ӏеламнаха хӀун олу, цунна дегӀаха, цунна масаха, цунна бедарха, цунна пхьегӀанах цхьа а хӀума дисина дац тахана. И мел дерг а сахьабаш шайца дӀадоллийтина ду. Дукха, масалан, хьуна цхьа хӀума кхаьчча-кх, ахь иза юьтур ма яций, масалан. Иза цо шеца дӀайоллича хилла-кх, и бедар ерг, Ӏаса ерг, пӀекъа ерг, мел ерг а Делан Элчан беркат долуш долу хӀуманаш цара шайца дӀайоллийтина хилла. Цундела Ӏеламнаха олу, тахана нахана юкъахь ю бохуш йолу пӀекъаший, месаший, иза Делан Элчанах дисина цхьа а хӀума дац, вайна хууш вай умматехь сецна цхьа а хӀума дац. Тем более Англехь хуьлийла а дац, масалан, Делан Элчан мас. Иштта хьал ду. Анас ибн Малика дийцина хьадис ду: لما كان يوم خيبر جاء جائع فقال: يا رسول الله، أكلت الحمر. ТӀаккха Хайбар дийнахь элира боху цхьа накъосто ван вена: يا رسول الله، أكلت الحمر, аьлла, виранаш дууш ду хьуна, аьлла. Виранаш дууш ду хьуна тахана, аьлла. ثم جاء جائع فقال: يا رسول الله، أفنيت الحمر, виранаш чекхдевлла хьуна, аьлла вай. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طلحة فنادى, Аба ТӀалхьага амр дира боху Делан Элчано, дӀакхайкха аьлла: إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر فإنها رجس أو نجس. ТӀаккха Делан Элчано оцу дийнахь, Хайбар дийнахь хьарам дина ду виранаш. Цул хьалха даа мегаш хилла ду уьш. Ткъа Делан Элчано амар де аьлла, Аба ТӀалхьа дӀавахийтира боху, шуна хаийла, Дала а, Делан Элчано шуна виранаш даа ца магадиний, вири жижиг нажас ду аьлла, элира боху. قال: فأكفأت القدور بما فيها. ТӀаккха ейнаш тӀегалдевлира боху, шайн жижигашца. Ейнаш тӀегалдехира боху. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара. Оцу дийнахьа, Ӏелимнаха ма-аллара, оцу дийнахьа хьарам дина ду вири жижиг, вири жижиг дуй, Хайбар дийнахьа хьарам дина ду. Цул хьалха даа мегаш хилла ду иза. ТӀаккха أنهم أخبروه, кхечу риваятехь деана, أنهم أخبروه أنهم يوقدون على لحم الحمر, иза метта дийнахьа, оцу дийнахьа виранаш кхерхош ду аьлла Делан Элчанна хабар деара боху. Ткъа Делан Элчано: أحرقوها واكسروها, кегдай, дӀадагӀа уьш, ва Ӏанадае уьш, элира боху Делан Элчано. فقال رجل: يا رسول الله، أو نهريق أو نغسل أو ذاك؟ ТӀаккха и ейнаш кег а ца деш, дилла ца мега оха аьлча, шайна лаьа дила а дила, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойтуш дерг хӀун ду, ша нажас жижиг дуй, виран жижиг нажас хилар гойту цо. Иза хоть и домашний животное ю, иза цӀахь лелош бай ду иза, амма цунна жижиг даа мегаш дац, Делан Элчано билгал ма-дарра. ТӀаккха иштта Ӏамр ибн ал-Хариджас дийцина хьадис ду: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى. Минахь долуш Делан Элчано шайна хьехам бира боху. وهو على راحلته, шен эмкал тӀехь вехаш а волуш. وهي تقصع بجرتها ولعابها يسيل بين كتفي. ТӀаккха иза, и ша эмкал дуй, оцу эмкал шеташ шена белш тӀе ваӀ йохуш яра боху. رواه أحمد وابن ماجه والنسائي والترمذي. Цо хӀун гойту, эмкалли шетта боьха ца хилар гойту-кх цо. Боьха ца хилар гойту, нажас ца хилар гойту эмкал шетта. То есть ша акхарой хьайбан шетта эр ду-кх вай цунах. Чун цӀахь лелош йолу. ТӀаккха Ибн Ӏаббасо дийцина хьадис ду хӀара: قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа каш тӀе, шин кашах тӀехваьлла дӀавоьдуш вара боху. فقال: إنهما ليعذبان. Оцу шинне чӀогӀа Ӏазап ду хуьлуш, элира боху. وما يعذبان في كبير. Амма доккхий хӀуманаш тӀе гӀо дац царна Ӏазап аьлла. Доккхий хӀуманаш дацара, я хала хӀуманаш дацара уьш ца дича. وأما أحدهما فكان لا يستتر من البول. Цхьа а цу шиннех шен хьаттах ларлуш вацара боху. То есть и тӀадамах ларлуш вацара боху. То есть цӀано еш вацара боху, то есть. وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. ШоллагӀа верг нахана юкъахь питанаш деш лелаш вара боху. Намимат боху, иза нахана юкъахь питана дар ду-кх, масалан, цхьаммо эр элира, вукхо важа элира бохуш, нахана юкъахь эладитанаш деш лелар. ثم أخذ جريدة رطبة, Делан Элчано цхьа дечиг хьаэцна, тӀе дечиг хьаэцна, каг а йина, цу шинне тӀе тӀеюьйгӀира боху оцу кешнаш тӀе. فغرز في كل قبر واحدة. ثم: يا رسول الله، لم فعلت؟ Цига хеттира боху, хӀунда дира ахь аьлла. قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. ТӀаккха и ши дечиг екъаелла дӀаяллалц цу шинне пайда бан мега цу шиммо, элира боху. متفق عليه, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду хӀара. ТӀаккха хӀара Ӏелимнаха хӀун олу, иза Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, Дала къайле хаийтина, цу шинне Ӏазап деш дуй. ТӀаккха иза Делан Элчанна лично хилла хӀума ду боху хӀара. Лично хилла хӀума ду. ТӀаккха Делан Элчано я кхечанхьа дина а дац иза, я кхечанхьа гӀитте аьлла а дац и дечигаш, я царна пайда бо аьлла, масалан, беллачарна пайда бо аьлла цу дечигаш, масалан. Оцу шинна, как шафаӀат муха хир дара, Делан Элчанна я шафаӀат муха хир дара, иштта хӀума хилла-кх иза, والله أعلم. Ӏелимнаха билгал ма-дарра. Иза кхузахь гойтуш дерг хӀун ду, ша хьатта нажас хилар гойту цо, иза боьха хилар гойту, иза цунах цӀано езаш хилар гойту, цо цӀано ца яхь, цунах Ӏазап хир долуш хилар гойту каш чохь. والله أعلم. Ткъа ша цӀано яра, то есть нажас ерг йоцург дуьйцуш ма дуй вай оха хьадис чохь. Ӏайшата дийцина хьадис ду: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يغسل المني ثم يخرج إلى الصلاة في ذلك الثوب. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен, масалан, шен хи кхетта, мани эр ду-кх вай цунах, мани кхетта коч тӀе, мани кхетта хилча, иза Делан Элчано дӀайоккхура боху йила а юьлий. ДӀа а йоккхий, оцу кочаца ара а волий, ламаз дора боху цо. То есть цӀана а йой, и мани кхетта меттиг юй, масалан, коча тӀера я хечи тӀера. Иза цӀана а йой, йила а юьлий, и меттиг йила а юьлий, цул тӀаьхьа ара а волий, ламаз дора боху цо цу кочаца. وأنا أنظر إلى أثر الغسل فيه. Цо йиллина меттиг хуьлий, хьатта хуьлу-кх, масалан, тӀадина. И меттиг шена гуш хуьлура боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанху, иза ламазе дӀавоьдучу хенахь. Цо хӀун гойту, и ша мани боьха хилар гойту цо, мани цӀано езаш хилар гойту. Мани кхетта, боьрша стаг хи ду-кх иза, меттах ваьлча долуш долу. Иза кхетча, иза цӀано езаш хилар гойту, иза боьха хилар гойту кху хьадисо. وفي رواية أنه عائشة رضي الله عنها: لقد رأيت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. Ша наггахь хӀун дора боху, и хи дакъаделча, и боьрша стаг хи дакъаделча, цо ша мӀараца тӀера дӀа а доккхий, дакъаделча, тӀулг санна чӀагӀделча, иза тӀера дӀа а доккхий, хьан цӀанйора ша бах цуьнан коч, хьан цӀана а йой, цуьнан царний ламаз дора боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта дӀадехкича. Я йиллина дӀайоккху ахь иза, масалан, тӀе делахь, я якъаеллачул тӀаьхьа тӀера мӀараца дӀайоккху ахь иза, масалан. وله أيضا, иштта риваятехь деана: لقد رأيتني وإني لأحك من ثوب رسول الله يابسا بظفري, якъ ма еллехьа ша мӀарашца дӀайоккхура иза боху Ӏайшата, радияллаху анхьа. Иза билгалдеш ша мани нажас хилар ду. Абу Самахь дийцина хьадис: كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, хидмат еш вара ша боху. Цуьнан гӀуллакхе хьожуш вара ша боху. То есть цунна хьадала-вадала эр ду-кх вай цунах, хьадала-вадала вара ша боху. ТӀаккха فأتي بحسن أو حسين, Хьасан валахь, Хьусен валахь цхьаъ хьавалира боху. فبال على صدره, цуьнан коча тӀе, цуьнан накха тӀе хьаттийлира боху, чиштийлира боху оцу кӀанта. Хьасано я Хьусено. ТӀаккха ша йила гӀуьттира боху цуьнан коч. فقال: يغسل من بول الجارية. Оцу меттехь Делан Элчано элира боху, алейхиссалату вассалам: يغسل من بول الجارية аьлла. ЙоӀо, масалан, бер йоӀ дуй, йоӀо чиштелча, йила еза элира боху Делан Элчано. ويرش من بول الغلام, кӀанта чиштелча, тӀаккха и цу тӀера хи хьаькхчхьана тоьа элира боху Делан Элчано. Абу Дауд, Ибн Мажас, Насаис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра хьадис бух болуш хьадис ду. Иза кхо хӀун гойту? Масалан, яра бер а, и гур хьалха Ӏелимашна билгал ма дарий, дакхина, дакхош хила дезаш ду, йоӀ-м хин йиъна хила йиш йолуш дац иза, йоӀ-м йиъна хила йиш йолуш дац иза, йоӀ-м йиъначул тӀаьхьа и хьукм дӀадолуш ду шуна. И хьукм дӀадолуш ду йоӀ-м йиъначул тӀаьхьа. ТӀаккха йоӀ-м яале бер дуй, масалан, йоӀ елахь, кӀант валахьа, йоӀ, масалан, чиш боьха лоруш ду, иза дила дезаш ду, иза коч йила езаш ю. Амма кӀант чиш кхетта меттиг елахь, масалан, куза балахь, бедар елахь, иза тӀе хи хьаькхчхьана, масалан, иштта тӀе хи хьаькхчхьана хи а эцна, и меттиг ю, иштта тӀе хи хьаькхна, цӀенйичхьана йолуш ю иза. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгалдина хьукм ду окху хьадисехь вайна ма-дарри. Иштта вай таханна, тӀаккха вай цӀано яр дакъа дуй, вай чекхдели, 152 хьадис. Иза ламазан цӀано яр, цу юкъахь хиш дийцар вай, хӀинца тахана масало мажлис ю вай, иссло мажлис ю вай тахана. Исс мажлисехь вай 152 хьадис хьаэцна, хилла воцучун боху вай. Шена ладогӀа лаахь, ладогӀа йиш ю, хӀинца вай окху мархи баттахь юьйлу мажлис ю-кх уьш. Ткъа цу юкъахь вай ламазан цӀано йийцар, ламаз эцар дийцар, лийчар дийцар, тӀаккха зударий хьал дийцар, тӀаккха таяммум дийцар, масхьа дийцар, иштта ламаз эцарх лаьцна, цӀано ярх лаьцна дийцар-кх вай хӀинццалц. Иза хӀинца вай, иншааллахӀ, ламазах хьакхалаш долу хӀума дуй, ламазах хьакхалаш долу, цунах ваджиб дерг, фарз дерг, суннат дерг, бехкам дерг, духош дерг, иштта муьлхха ламазах хьакхалаш долу хӀуманаш дуй, уьш дуьйцур ду-кх вай, иншааллахӀ, тӀаьхьара тӀедогӀуш долу иштта цхьа 200 хьадис хир ду-кх иза. Иза ламаз хьокъехь ду. Цхьа 200 хьадис ламаз хьокъехь ду. Цул тӀаьхьа уже марха хир ду, скорее всего.